Ferðafrelsi Íslendinga eykst talsvert á næstu vikum þegar þeir geta meðal annars ferðast til Danmerkur, Færeyja og Íslands. Tilmæli stjórnvalda að Íslendingar ferðist innanlands gilda þó enn. Icelandair ætlar að fljúga daglega til Danmerkur. Mótmælendur kveiktu í lögreglustöði Minneapolis í Bandaríkjunum í nótt. Forseti Bandaríkjanna hefur verið gagnrýndur fyrir að hóta mótmælendum að gripdeildum verði mætt með byssuskotum. Þrír hafa verið sektaðir fyrir brot í samkomubanni og 18 mál eru til rannsóknar. Yfirlögregluþjónn fagnar því hversu fá brotin hafa verið og þakkar það samstöðu fólks. Forseti Íslands gerir ráð fyrir hófstilltri kosningabaráttu fyrir komandi kosningar. Tveir eru í kjöri, en Guðni segir ekki sjálfgefið að þjóð geti kosið sér þjóðhöfðingja. Það séu forréttindi. Fyrsta stóra ferðahelgin gengur nú í garð með aukinni umferð á höfuðborgarsvæðinu. Forvarnarfulltrúi tryggingafélags hvetur fólk til að aka ekki í húsbílum eða draga tengivagna í miklum vindi. Komið sæl. Stjórnvöld í Danmörku tilkynntu í dag að ferðamenn frá Íslandi væru velkomnir til landsins frá og með miðjum júní. Það ekki eina landi sem Íslendingar geta ferðast til á næstunni. Frá og með 1. júní næstkomandi mega Íslendingar ferðast til Íslands. Frá og með 15. júní mega landsmenn einnig fara til Færeyja og Danmerkur. Stjórnvöld á Ítalíu hafa boðað að landamæri þeirra verði opnuð öllum frá og með 3. júní. Stjórnvöld á Spáni hyggjast bjóða alla ferðamenn velkomna frá 1. júli að óbreyttu. Þá hefur aldrei verið lokað fyrir ferðalöti Svíþjóðar og sá valmöguleiki í boði enn sem fyrr. Ég hef verið í samtölum við kollega mínu á Norðurlöndum og í samtölum mínu við danska kollegan og sömuleiðis norska að þá kom það fram áhugi þeirra og opna til okkar og þannig við höfum vonast til þess að fá sömuleiðis góða fréttir frá Noregi og sömuleiðis eru við inn í frumvarpinu í vonandi opnun hjá Þýskalandi. Þannig að við erum að tala að þetta skrefi rétt átt og ánægilega frétti fyrir okkur Íslendinga. Tilmæli sóttvarnalæknis og ráðleggingar ríkisstjórnar Íslands að Íslendingar leggist ekki í ferðalög að nauðsynjalausu eru þó enn í gildi. Þau eru þó samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu í stöðugri endurskoðun. Nú kan tyske, norske og íslenske turister igen kom til Danmark, men som med alt andet i vores samfund kommer det til at foregå med restriktioner. Það nefnilega ekki svo að Íslendingar geti frá og með 15. júní valsað í Danmörku að vild. Ferðamenn mega ekki gista í Kaupmannahöfn þó þeir megi koma þangað í dagsferðir. Desuden så skal den rejsende have booket mindst 6 overnatninger. Det kan være i et sommerhus, det kan være på en campingplads, det kan være på et hotel eller lignende. Med andre ord, vi begynder at åbne grænsen op til vores naboer, men vi gør det forsvarligt. Á fréttamannafundum í dag tilkynntu forsætisráðherrar Danmerkur og Noregs sömu leiðir sem ferðafrelsi á milli landanna tveggja. Og Icelandair ætlar að fljúga 9 ferðir á viku til Kaupmannahafnar frá 15. júní. Forstjórinn vonast til að hægt verða endurráða starfsfólk. Við finnum eftirspurn bæði hérna á Íslandi og líka út í heimi í Danmörku og víðar, þannig að við teljum það. En við munum sjálfsögðu stýra endalega framboði eftir eftirspurninni, en þetta er uppleiki núna. Eru byrjar að koma inn bókanir eftir þetta var tilkynnt? Já, það eru byrjar að koma og sem er mjög ánægjulegt að sjá hlutina fara í gang aftur. Þurfum við að endurráða eitthvað af starfsfólki vegna þessa? Ekki alveg strax, en vonandi heldur þetta áfram að við höldum áfram að byggja upp frá með 15. júní og fleiri staðir kom inn og aukin tíðni og þá getum við vonandi ráðið tilbaka fólk sem við þurftum því miður að segja. Það verið að tala að opna fyrir fleiri staði. Eru þið þá tilbúin til að fljúga þangað leið og það verður tilkynnt? Algjörlega og eftirspurnin til staðar, ef hún til staðar, þá erum við tilbúin og við gerum ráð fyrir því að önnur Norðurlönd komi í kjölfarið og svo Þýskaland og þannig sjáum við þetta byggjast upp. Það kom fram í dag að Icelandair mun ekki geta greitt hlutabætur áfram. Hvers vegna það? Þetta snýst aðallega bara að viðfangi hjá félaginn okkar að aukast. Við sjáum fram að það verðum að fara að hefja flug aftur. Það verður ákveði flækjusti í kringu það og það hefur verið meira að gera í kargo- og leigufljóstar sem heldur en við áttum vona á. Þannig að álagi bara talsvert mikið og við þurfum á þessu fólki að halda í fullu starfi. Hvað eruð búin að vera að segja mörgum starfsmönnum til þessa í dag? Frá tvenn síðustu mánaðamót sögðu við samtals upp tæplega 2400 starfsmönnum, þannig að það er sjálfsögð mikið högg og vonandi ráði við fólkinn aftur þegar að
áætlunum fyrir gang. Eruð þið komið ykkur að mynda því hvað þið getum ráðið marga tilbaka? Ekki eins og staðan er núna, óvissan er því miður ennþá mjög mikil. Hafið þið sagt fólki gaggert til að láta ríki borga uppsagnarfrest? Jafnvel starfsmenn sem hafa stendur til að endurráða? Nei, alls ekki. Við höfum bara horft á í rauninni hvað er að gerast hjá fyrirtækinu. Hversu þörfin er mikil á starfsfólki og því miður margir af þeim sem hafa látið af störfum hjá okkur eru í þessum framleiðslu tengdum störfum. Og það er engin framleiðsla til staðar, þá þurfum við því miður eitthvað starfsfólkinu halda, þannig að það hefur verið staðan hjá okkur. En er mótmælt í Minneapolis í Bandaríkjunum eftir að maður lést í höndum lögreglumanns fyrir vikunni. Lögreglumaðurinn hefur nú verið handtekinn. Þriðja daginn í röð hafa fjölmenn mótmæli staðið yfir í Minneapolis og reyndar víðar í Bandaríkjunum vegna dauða George Floyds. Hann lést eftir að lögreglumaður þrengdi að hálsi hans við handtöku á mánudag. Rannsók málsins stendur enn yfir en fjórum lögreglumönnum hefur verið vikið frá störfu. Mótmælendur vilja margir að ekki verði látið þar við sitja og krefjast þess að lögreglumennir verði látnir svara til saka fyrir framgöngu sína. Óhætt er að segja að ástandið í Minneapolis sé eldfimt. Mótmælendur kveiktu í lögreglustöð í borginni í nótt. Þá vakti það mikla athygli í dag þegar fréttateymi CNN var handtekið í beinni útsendingu. Okay. Do you mind telling me why I'm under arrest, sir? Why am I under arrest, sir? Þeim var síðast sleppt og þeir beðnir afsökunar. Inn í þessa atburðarás blandast deila forseta Bandaríkjanna við samskiptamiðlinn Twitter. Donald Trump tísti í gær í tveimur hlutum skoðanir sínar á ástandinu og gagnrýndi stjórnleysi borgarstjórans Jacobs Frey á ástandinu. Twitter faldi svo í morgun seinni hluta tístsins, setti á það sérstaka viðvörun og sagði það brjóta gegn notendareglum þar sem bannað væri að hvetja til ofbeldisverka. Í tístinu segir, when the looting starts, the shooting starts, sem gæti útlagst þegar gripdeildirnar hefjast, byrja skotárásinnar. Þar sem það skrifað í kjölfar bóðs aðstoð hersins þótti mörgum forsetin vera að hóta mótmælendum sem láti ófriðlega. Birta, hvað nýtt að frétta þessu máli? Já, þau tíðindi hérna bárust núna í seint í kvöld eða í kvöld að það væri búið að handtaka Derek Chauvin sem þessi lögreglumaður sem þrengdi að hálsi George Floyd. Hann ákærður fyrir morð af þriðju gráðu sem gæti útlagst sem manndráp af gáleysi þar að segja að ásetningun hafi ekki verið morð heldur líkamsmeiðingar. Svo hefur líka verið gefið út að það verður sömu leiðist við hafst eitthvað í hérna máli þriggja lögreglumannanna sem voru þarna með honum og stóðu vörð á meðan þetta gekk á. En viðbrögð mótmælda snúast ekki bara örlög George Floyd, sér það? Nei, þetta snýst ekki síður þetta rótgóna samfélagsmeil sem að kynþáttahatur enn víða í Bandaríkjunum. Mál sem þessi hafa náttúrulega komið upp reglulega og það eins og þau einhvern veginn skriður komist einn helsta máli þegar að myndbönd nást af atvikunum og þau komast í umferð eins og dæmið núna. Vandamáli ekki síst rótgróð á þessu svæði þegar hreyfingin Black Lives Matter eða líf svartra skipti máli hófst árið 2013 sem var náttúrulega kjölfar viðlíka máls. Þá var staða svartra í Bandaríkjunum svona skoðun í kjölin og þá kom í ljós að Minneapolis fjórða versta borgin í Bandaríkjunum fyrir svarta að búa í. Þar við gengst ennþá kerfisbundin mismunun og gegn svörtum og rasismu og rauðum lögreglunar hérna er enn rótgróin. Svo að mótmælendur segja bara enn og aftur að núna sé bara mælirinn fullur. I think it's important to know that we're tired, right? We're fed up. It's been way too many times where we've had to peacefully protest. We've had to come with our signs and we're never seeing results. We never get a conviction when it's a black life against a white police officer that's taken by a white police officer. So while I definitely don't condone the actions, I can 100% understand them. Já, og Donald Trump hefur blást upp blaðamannafundar sem stendur nú enn. Já, og bara hófst núna rétt fyrir sjö og það er kannski ekki alveg tengt því sem við vorum að tala með hann en það er samt full ástæðlega að geta þess hvað þar hefur þegar komið fram. Hann fór á þessum blaðamannafundi mjög hörðum orðum Kína og kínversk stjórnvöld á þessum blaðamannafundi og hann tilkynnti að kínverskum háskólanemum sem teljast ógn við þjóðaröryggi Bandaríkjanna verði vísað úr landi sem og sérstökum viðskiptasamningi við Hong Kong verði slitið. Og þá tilkynnta líka að ríkisstjórn hans hefði slitið á öll tengsl við alþjóða heilbrigðisstofnunina sem að hann segir að Kínverjar stýri. Þetta eru fréttir, en það verður kannski meira að fjalla þetta á vefnum okkar áfram inn í kvöldi. Algjörlega. Takk fyrir komuna. Þingmenn hafa í dag tekist á frumvarp félagsmálaráðherra framlengingu hlutabótaleiðarinnar og frumvarp fjármálaráðherra greiðslu launa og uppsagnarfresti. Umræðan hefur meðal annars snúist skilyrði í frumvörpum séu þess eðlis að fyrirtæki sjái sér ekki hagi því að segja fólki frekar upp en að hafa það á hlutabótum.
Bent er á að við uppsögn greiði ríkið stærri hluta launa fólks á uppsagnarfresti en það gerir í framlengdri hlutabótaleið. Auk þess geti fyrirtæki nýtt starfskrafta starfsfólks á uppsagnarfrestinum en aðeins að hluta til á hlutabótum. Fyrirtæki gætu séð hagið því að segja upp fólki og láta ríkið greiða því uppsagnarfrest að mestum hluta í 3 mánuði og ráða það síðan aftur. ASÍ sendi frá sér harðorða yfirlýsingu í dag þar sem einmitt þetta var gagnrýnt, að í frumvarpinu um greiðslu launa í uppsagnarfrestu séu réttindi launafólks ekki tryggð. Ekki séu skilir þeim að fólk verði ráðið aftur á sömu kjörum og því geta það leitt til kjaraskerðingar. Þetta er auðvitað eitt af því sem var skoða bæði við vinnslumálana og hér í þinginu og er verkefnið áður en að það verður að lögum að tryggja að við náum utan þetta verkefni. Ríkisendurskoðandi gagnrýndi hlutabótaleiðina í skýrslu sem birt var í gær og sagði að skýra þurfi skilyrði fyrir þau fyrirtæki sem rétt ættu að nýta sér úrræðið og skerpa á eftirliti Vinnumálastofnunar. Í skýrslunni er bent á að upphaflega hafi kostnaður verið metinn 775 milljónir en sé í raun 30 milljarðar og fleiri fyrirtæki en þau sem þess þurfi séu að nýta sér leiðina. Voru gerð mistök við samningu þessa frumvarp? Það var meðvitað unnið mjög hratt við mjög sérstakar aðstæður í íslensku atvinnulífi þar sem að landið í raunin og heil atvinnugrein lokaðist á einum sólarhringi. Það voru gera talsvert mikla breytingar á málinu hér í þinginu sem miðuð að því að útvíkka úrræðið að við erum líka að sjá ákveðin dæmi sem Ríkisendurskoðun og fleiri benda og við höfum þegar bent á sjálf og þau erum við bæði að bregðast við með auknu eftirliti sem að Vinnumálastofnun er að ráðast í og síðan með skýrari skilyrðum í framhaldinu. Síðast greindist virt COVID-19 smit hér á landi 12. maí eða fyrir 17 dögum. 3 greindist með veiruna eftir þann tíma. En þar var að ræða leifar af eldra smiti. Þetta staðfestir Ævar Pálmi Pálmason, yfirmaður smitrakningateymisins við fréttastofu. Fólkið hafði áður verið í sóttkví og með einkenni COVID-19 en greindist þá neikvætt fyrir veirunni. Þegar Íslensk erfðagreining kallaði viðkomandi inn í mótefnamælingu greindist veiran hjá þeim en þeim var þá batnað. Einungis einn er í einangrun með COVID-19 á Íslandi, sá var í sóttkví þegar hann greindist. Talið er að meðgöngutími sjúkdómsins sé 14 dagar. 2 fyrirtæki og 1 einstaklingur hafa verið sektu fyrir brot í samkomubanni, 18 mál eru til rannsóknar. Á 300 mál hafa verið rannsökuð en reyndist ekki vera brot. Landsmenn þurft að laga sig að mörgum nýjum reglum í koronaveiru faraldrinum, eins og fjöldatakmörkunum og reglum sóttkví. Þeir sem ekki fara eftir reglunum eigi yfir höfði sér sektir vegna brota og sóttvarnalögum. 3 hafa verið sektaðir, 18 mál eru í rannsókn og 230 til 40 mál voru skoðuð en ekki þótti ástæði til aðgerða. Og svo eru mörg hundru tilkynningar sem að báru sem voru ekkit skoðuð neitt nána, bara kom strax í ljós og voru ekkit brot. Þá bárust almannavörnum ótal fyrirspurnir frá fyrirtækjum útfærslu á starfsemi í samkomubanni. Það var eiginlega í nánast öllum tilfellum að þær hugmyndir sem fólk kom með pössuðu bara við þær reglur sem eru í gildi. Málin 3 sem sekta var fyrir voru 2 fyrirtæki og 1 einstaklingur. 1 einstaklingur sem neitaði að vera í sóttkví og 2 fyrirtæki sem að voru með of marga. Víðir fagnar því hversu sjaldan sóttvarnalögin hafa verið brotin. Þessi samstaða sem einkenndi þetta verkefni hinga til að hún var náðið bara allt og það voru allir bara með og ég held að sé þetta rekja þau mál sem eru til rannsóknar og það sem er búið að ganga frá sektum með það að menn hafi bara gert mistök og gengist við því. Þannig að ég hlýði við þið voru bara ekki innan tóm orð. Mér alltaf fundið þetta pínum brosleit. Þetta var svona kannski slagorð þess bara að allir vildu vanda sig og ég held að þetta hafi verið akkurat það. Það vildu allir vanda sig, vildu allir vera með, vildu allir gera þetta vel og það hefði bara tókst. Forseti Íslands gerir ekki ráð fyrir að gera miklar breytingar á embættinu fari svo að hann verði endurkjörinn. Hann segir forréttindi að fá að kjósa sér forseta og að það hafi komið sér ánægilega óvart hversu mörgu góðu fólki hann hefur kynst í forsetatíðinni. Fréttastofan heldur nú áfram umfjöllun sinni forsetakosningarnar sem verða þann 27. júní. Kjörtímabili Guðna T.H. Jóhannessonar líkur 31. júli en það hefur legið fyrir frá því hann flutti nýjársávarp sitt að hann myndi sækjast eftir endurkjöri. Að hann sögn vegna þeirrar velvildar sem hann hefur notið hjá þjóðinni. Hann segir að í megin dráttum hafi fátt komið honum á óvart varandi forsetaembættið, hafandi rannsakað sögu og verk fyrir forseta í sínu fyrra starfi. Það sem ég kannski ekki sá fyrir og hefur komið mér ánægilega og óvart er hversu ljúft það er að kynnast svo mörgum, svo víða. Sjáðu þennan stað, Hringsjá. Ég vissi ekki af þessum stað,
áður en ég tók við embætti. Hér erum við að hjálpa fólki að vera sjálfu sér og öðrum að gagni og að geta verið hérna og sýnt fólkinu hér að það er engin skör neðar en aðrir í þessu samfélagi. Hér eigum við öll að vera í sama liði. Það eiga allir að fá tækifæri til að sýna hvað í þeim býr, sjálfum sér og öðrum til heilla og sá eða sú sem gegnir þessu embætti, embætti forseta Íslands, getur þar lagt sitt lóð á vogaskálarnar. Guðni gerir ekki ráð fyrir stórvægilegum breytingum fari svo að hann nái endurkjöri. Hann muni sem fyrir láta innsæi sitt ráða för. Að vera ég sjálfur og gera það sem ég vil og fara alla leið og halda í gleðina, halda í ánægjuna en vera alltaf þess fullviss og vera alltaf með þá hreinu að það fylgir mikil ábyrgð þessu starfi. Kosningabaráttan verður að sögn Guðna hófstillt en í hans huga eru það þau forréttindi að fá að kjósa sér þjóðhöfðingja sem skipta mestu máli. Það er ekki gefið í þessum heimi. Við getum valið, við getum hort á forsetaefni og við getum sagt við okkur sjálf hvaða eiginleikum á forseti Íslands að búa yfir. Og svo er svarið í huga fólks og kemur í ljós 27. júni. Fólk ætti ekki að aka á húsbíl eða með ferðavagn í meiri vind en 15 metrum á sekundu. Forvarnar fulltrúi hjá Tryggingafélagi segir dæmi þess að húsbílar hafi splundrast í miklu roki. Þó svo það sé rok og rigning þá hefur nú höfuðborgin upp á ýmislegt að bjóða. Það eru fallegar byggingar, það eru söfn, það eru kaffihús og verslanir og það er svo sem ekkert að því að vera í bænum yfir hvítasunnu helgina. En þeir eru margir sem hreinlega þrá að komast úr Reykjavík út í sveitina en áður maður ríkur af stað er mikilvægt að hafa ákveðna hlut í huga eins og til dæmis að skoða veðurspána. Mun fleiri hjólhýsi hafa selst það sem af er ári en í fyrra, það sama einnig við aðra ferðavagna. Nú lítur út fyrir að mörg þessara tækja verði dregin út á land. Straumurinn virðist liggja norður og hefur mikil eftirspurn verið eftir gistiplássi á Akureyri. Það verða margir á ferðinni og þetta er svona fyrsta stóra ferðahelgi núna. Það er svona mismunandi veðrið til dæmis og ef þú ert á húsbíl eða með eftirvagna þá tekur það mjög mikil vind á sér. Þannig að fólk þarf alveg að spá í það hver vindur er á hverju einu svæði sem það er að fara að keyra um. Hvert er svona hámarki sem maður má keyra með tengivagn í? Það er svona talað að ef það er 15 metrar á sekundu þá getur verið mjög varhugavert að vera á ferðinni og þá þarf fólk bara svolítið að endurskoða ferðaplanið sitt og kannski seinka eða flýta för af því að þó að 15 metrar sé jafnavindur þá geta kviðuna verið mun meiri. Þannig að það getur bara farið illa? Já, algjörlega og við höfum því miður alltaf mörg dæmi það bæði í húsbílum og hjólísum þar sem að þau bara raun og vera svona bara splundrast næstu því þegar þau fjúka út af. Roksala hefur verið á trampolínum og eru þau sumstar orðin uppseld. Þau taka náttúrulega á sig ótrúlega mikið vind og við erum strax þó að okkur finnst sko sumarið er geinu sinni byrja og þá eru byrjuð að koma tjón þar sem að trampolín hafa farið af stað, fokið á bíla. Þannig að fólk er að gleyma svona þessu grunnatriði að festa trampolínu við jörðina. Já, Tetti, hvað ætla himnan er svo að bjóða okkur upp á hvítasunnuhelgina? Já, við getum allan sagt svona allan fyrir okkur sem búið sunnan og vestarlands aðeins betra veður en var í dag. Það var dálítið leiðilegt í dag hvasst og svona þungbúið. En ef við horfum á helgin í heild, það var náttúrulega besti staðarinn að vera og það verið norðausturhornið. Það er verið bjartast og hlýjast eins og við erum höfurinn í dag og í gær. En við fáum svona skín og skúrir hér sunnan og vestan til á landinu. Og hægari vind en var hjá okkur í dag, þannig að þetta er nú svona sleppur allt saman en gæti nú samt kannski verið betra. Flott, þú fyrir nánar yfir þetta í veðurfréttatímanum eftir. Ekki gleyma að fylgjast með mér er yfirskrift nýs árverknis átaks á sundstöðum sem umhverfisstofnun hóf í dag. Markmið átaksins er að minna foreldra, forráðamenn og aðra á að fylgjast vel með börnum yngri en 10 ára þegar þeir fara með þeim í sund. Og eftir að segja landsmenn hafi tekið því fagnandi þegar sundstaðir voru opnaðir á ný á dögunum og má búast við að sundlaugar landsins verði vel sóttar í sumar því er rík ástæði til að minna þá fullorðnu á að halda árverkni sinni og fylgjast með börnunum sem þeir bera ábyrgð á í sundi. Við vorum mynd á það núna í COVID-faraldrinu hvað sundstaðirnir eru okkur óskaplega mikilvægir, hvort sem að það er félagslega til hreyfingar eða út af andlegri heilsu. Og börnum finnst fátt skemmtilegra en að vera í sundi, þannig að það er mjög mikilvægt að tryggja öryggi þeirra á þessum stöðum. Einn fullorinn, eða sérst foreldrar, mega hafa sín börn, sama hvað þau eru mörg.
Ef þú ert ekki foreldri barnanna þá máttu taka með þeir tvö börn undir 10 ára aldri í sund. Og börn með að fara einu sund sem 10 ára og með þá fullorðnum einstaklingi 15 ára eldri. En þannig að þú, ef þú átt tvö börn þá máttu ekki taka eitt barn með þeir? Nei. Og þetta er ekki kannski allir alveg með á hreinu og hefur valdið oft miskilningi. Það hafa orðið bara alvarleg slys og við erum að reyna bara eins og við getum að hafa reglurnar með þeim hætti að slysum fækki. Hópur barna og ungmenna kom saman á Austurvelli á ný í dag til að mótmæla aðgerðaleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Hlé hefur verið gert á mótmælunum meðan á samkomubanninu stóð. Hvað viljum við? Við viljum aðgerðir. Hvað viljum við? Við viljum aðgerðir. Hvenær? Núna. Hvenær? Núna. Hvenær, hvenær, hvenær? Núna, núna, núna. Verkfallið er innblásið af hinni sænsku Gretu Thunberg, en skólaverkfall hennar hefur vakið mikla athygli. Nú þegar hafa 100.000 ungmenna farið að hennar fordæmi og flykst út á götur til að mótmæla aðgerðaleysi stjórnvalda í baráttunni við loftslagsbreytingar í yfir 100 löndum allan heim. Krakkarnir krefjast þess að Ísland taki af skarið, hlusti á vísindamenn, lýsi við neyðarástandi og láti hið minnsta 2,5% af þjóðarframleiðslu renna beint til aðgerða tengdum umhverfismálum. Það var eitthvað að gerast áður en það stoppaði út á COVID og við hlustum á vísindin og núna ætlum við að biðja bara fólki í stjórn að hlusta líka vísindin. Það bara búið að vera skemmtilegt að koma eftir svona langan tíma. Við erum reyndar búin að halda svona smá svona loftslags mótmæli á netinu. Flestir kennarar, ég held að hafði bara verið svona frekar annarkort sama það eða voru að styðja það. En kannski bara einu vandinn er að sumir voru kannski óanæðið með skrópið. Allir í kennarinn mínu skólanum eru bara svona, já, haldið það áfram. En heldur þið að Greta Thunberg fá aftur athyglina á sig þegar allt verður samt aftur eftir COVID-tíman? Já, ég held að það mun aftur vera einbeint á umhverfisfræði og bara okkur öll sem eru að mótmæla. Vonum það. Takið þið ábyrgð. Þetta er alvarlegt. Og fólk er að deyja út af þessu, þannig við verðum að taka ábyrgð. Mætið er klukkan 12 á Austurvöll á föstudögum. Framtíð okkar, aðgerðið strax. Framtíð okkar, aðgerðið strax. Framtíð okkar, aðgerðið strax. Framtíð okkar, aðgerðið strax. Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttafréttir kvöldsins. Harpa Karen Antonsdóttir spilaði í gær sinn fyrsta fótboltaleik eftir krabbameinsmeðferð. Við hittum Hörpu sem segir fótboltan hafa hjálpað henni í baráttunni við krabbameinið. Það gæti farið svo að Liverpool tryggi sér Englandsmeistaratitil í fyrsta sinn í 30 ár á hlutlausum velli án áhorfenda. Síðustu undanreilarnir í skólahristi voru í dag í Laugardalshöll þar sem 19 skólar börðust sæti í úrslitunum á morgun. Og þá skulum við upp það sem var helst í þessum fréttatíma og byrjum þar á splunkunir í frétt. Bandaríkjaforseti tilkynnti í kvöld að kínverskum háskólanemum í Bandaríkjunum sem teljast ógn við þjóðaröryggi landsins verði vísað úr landi. Viðskiptasamningi við Hong Kong verður slitið og öllum tengslum við Alþjóðaheilbrigðisstofnunina hætt. Ferðafrelsi Íslendinga eykst talsvert á næstu vikum þegar þeir geta meðal annars ferðast til Danmerkur, Færeyja og Íslands. Tilmæli stjórnvalda að Íslendingar ferðist innanlands gilda þó enn. Icelandair ætlar að fljúga daglega til Danmerkur. Þrír hafa verið sektaðir fyrir brot í samkomubanni og 18 mál eru til rannsóknar. Yfir lögregluþjónn fagnar því hversu fá brot hafa verið og þakkar það samstöðu fólks. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið njótið helgarinnar. Verið sæl.